Одна из самых важных тем нашего общества – семейная проблема, и все это происходит по причине несоблюдения норм ислама. Когда в семье не руководствуются велениями Всевышнего, не преследуют цели довольствия Аллаха. Вот здесь и рождаются причины, которые толкают мужа и жену друг против друга и приводят к семейным ссорам. Мы все знаем, что семья – это главная составляющая общества. Это успех каждого из нас. Если у человека семейные проблемы, то этот человек уже не сможет нормально работать, он не приносит пользу обществу. С этим человеком даже бывает неприятно общаться. Духовное благополучие тесно связано с семьей каждого мусульманина. Если в семье присутствует согласие, любовь, взаимоуважение, то этот человек внешне отличается от того, у которого проблемы. Поэтому для нас порядок в семье, ответственность за семью – дело очень важное. Некоторые безалаберно, халатно относятся к своей семье, они не чувствуют долга перед Всевышним за свою семью. По исламу, согласно сунне пророка, да благословит его Аллах и приветствует, порядок у тебя в семье прежде всего. سخ والليري عيغ والليري دوغ داتيري ملر كاتوري وغوشا زابرن الليري بوشا شي متها شي زوتشندا حين أصعيتا عن أوليا دوش دولو تاقا أولي احتياش بوشا الخلشي إذا يتلوش ياتس أولي أتس قيتم تاني خيلة دق يقعها زوديت إينا داسق أسترش زوديتر دوجنا دولوش شاين قالتوش عش دق متكش نسبة لوين أخون سوين بشبل تلوي شو حق موسمت ولا راديو شو بشبل حيخ مش بعني ها دق ودقون أبرولين مفتياتي دق ناخدي بحكم إشت شو على خيل تخشوا على خيل از خيل إشت زابر الشاء يتولي يا تري أجب زابر جرا أسيت خالش خيل نيست لير شيء خيل زود بعد أن متبوه زود بحكم إشتين داش إشت لير أخشين عرضك حارم ديش داستش راهو نيست درتيش أوليه أخبوج بأكمتك بو إيش زودش إلير شاش مولكيتي تسيط لإلير تيشتا تسمى يطلوش ياتس أولر بوغوش أصبعنشتان يطل خلير شبوش ديوش دقا بيولش أخطويق نيست متكلش مثلا يتني لح قبوت باجو نيخ زود لاروش قلتين تشم دلا دقر دوح كودا تشم توبا دينا يوتشن يقع ماخ بيش يعني ميكش حلو توش بيش ماخ بيش دعنيس داش تلم بيش تاني بوغش بينا دوق متكش بو ودوغن أبرولينيا إذا تعدلهم عشان خنا خايت سلا شيء دوجني لا أشتاخني لي لا سنا يوغا دعويش قصح يقو تلي شو نا نسقيت أو يلا بيكن جانا تخدو شو حيه خم باي شن أو زودك استقبل شيء اللي دوية تشني قاها سانتو بقى يلا سانتوش يتها داس قاش داس أوليه ثاني قاسم بيش بول بيش بو قاسنا خوشها أديلو ويبتشو رمزان أخماتو شو الشو تاعها قطرية جابين سمبولخة أديل بسيمين وبروسان ده رومانس قاسن سودي حاج أبوال بيشبو ووش كيتر دق خيل سجاح دلا ووش كاتشو دق تحت ديوش متكل ديل ده ديخش ده حيخم بوي سانتو وش دلا كيرن سبولوش نسلا بطن شي بطن بيا شو ده شو هو داس أشمتك نسلا يوق حق بو يوق إكيجا بيشة يبلغش بيشبو تاقوين خدي زجا ميل شو قالشي سانتو خلدو داس أست خلدات ميل خينا بس قينا دينا شين نقدر شان حينا أصحيته أجاني زوديت لشو خلبوا ببيش باسي ساعات يش وقت زوجك أصحيته زودي يتلو أما يوق ما قوي تجي تلما بيسان نقع يعطى يخنع ديجني ديغ تسقوخت ويز مولخ ويز يقي ما خواتو بيز إيش تعتاتي قد دهلق يوق يتسقيلتا سقوشي متن دول ديز لارو الويز أشا أوجو شمانتع هنا شيء زوديتر جيم شوخ داتسز بيخ بوش يت شريعتي حق دوش يت ميكش داتسز دلاحة شيني برت بولوش تسميكش تاسقاش إيش دلاح هي شريعة نيغ ثاني بوسمن إيرشوش دين دوحال يولش عسي يولش حارم اليوش لات أقا يما زود أتيتلوش يات يتمقوش يات دال شريعة بوس الدنيا دال إيجور ديزش دوتوش دال مجين شادو زود يتروق إذا وما ألاريه صاحون دال هل ديسنجر يوش برتاح تان ترلوش دات ميكش دات
وشي دوت داش وشي وما دتس وش ناغلت دوش ديلا حين ويش برت وش بات ويش عسقاسي حيرز دو حقيترو سيرز دو چون سوقيترو الله برتا وش بركل الله داسقاشن دوش دوش. Первая причина, которая толкает супругов друг против друга, это невежество. Ничто другое не способно так сильно навредить. Незнание своих обязанностей и незнание прав друг друга – прав в исламе. Многие женщины не знают о важности покорности своему супругу. Многие мужчины не знают о важности обеспечения своей семьи. Но также есть, которые знают, но не соблюдают их. За это будет особый спрос перед Всевышним. И поэтому очень часто бывает, что люди посещают мечети, слушают проповеди, но их поведение в корне отличается от знаний, которыми они обладают. Эти люди будут отвечать перед Аллахом особым образом. Супруга должна искать довольство Всевышнего, остерегаться его гнева, и поэтому бояться притеснить мужа, беречь его честь и достоинство. В такой семье присутствует Аллах и покровительствует ей. Но когда супругами двигают другие интересы, другие желания, то тут покровительство берет на себя шайтан и свое дело доводит до конца, а конец его дела – развод. دوزل شو عبرت بريع بيش بالوالخ تخيل قوش بالبال تاع دول حاشتش خلج دال دقة دوزل شو عبرت إيغن برت بيغن دكتور خلج بالك قوش تخيل استاحة أو بيش بال تاعها داقلو تخيل ثاني سويت ستريشين إمام مش районный совет по защите прав человека يلا опека цани юниол комиссия еще по делам несовершеннолетних. Цени цани беш был волх. Уст ахвай маха ара пачхоч о фидент ибаратен волх будет. Дюзел ю арберт ларбер. Вот ю а нисло что вопрос ю а хула. День баонш талхвар нисло Волгоградской области да хал барт бехан волк. نين بقول اشتغل إذا ديل أخيتهم استعني استوى إيش نسلا تخشين أنا تخشين وشن ريز در دائما أنا فنجاج نخ ريز بحر إيش تكون تنداخل أربعة طول خاتش نسلا تخيج. Следующая причина разладов – это чрезмерное вмешательство родителей в тонкости супружеских отношений своих детей. Постоянная опека родителя не дает молодым людям стать самостоятельными и ответственными. В последнее время разводы стали очень распространенными. Супруги перестали бороться за свою семью. Психологи считают, что чаще всего разводы случаются в ранних браках из-за неготовности жить вместе, так как далеко не все пары спокойно воспринимают совместную жизнь. Супруги не желают искать компромиссы в отношениях, уступать друг другу. Проще всего хлопнуть дверью и уйти. Из-за принципов и эгоизма забывают о своих детях, которым портят психику с самого детства. На разлад в семье влияют различные факторы. Экономические, социальные, физические. Под физическими факторами мы будем понимать, это ранние браки, которые сейчас повсеместно. Сейчас уже не в той мере, как было раньше, но имеет место. Ранний брак без такой моральной, духовной и физической подготовки, он опасен тем, что в какой-то момент не готовые к семейной жизни, совместной жизни молодые люди, у них, как правило, начинают возникать скандалы, ссоры, и эти ссоры могут происходить по различным причинам, и человек, если не подготовлен, по силу своего возраста, отсутствие жизненного опыта, все это может закончиться печально для обоих. Но в случае жены это наиболее болезненно. Но также и муж будет испытывать дискомфорт, депрессию, отсутствие такого понимания того, каким должен быть его статус социальный, семейный, и в дальнейшем, создавая семью, он может наступить на те же грабли. Одна из причин семейных разладов – это высокомерие, которое показывает один из супругов, муж или жена. Воистину, наилучший, наипочтеннейший из вас тот, кто более богобоязнен,
Высота верующего – это покорность Аллаху, а не богатство и знатность. Это та высота, которую нам дал Аллах за покорность Ему. بعض الجديل إنخي تمسم مسلات عقيل شو المتك شوي بوصل نهبيخ شو داجو تشاس نسي عرمك شحياتش процент نمسأتنا شيني ويتشول يترش يوغش دول متكش دقة ويلا ألسن ويلا ويا ويقوم جمل اللي حيجش ويكزك خلري حيجش وين يقع يجرش زود يتر بوش دول هما كزك نسلو شو مداتقس الناس دلرة يزود السيخ يتر يزالو سيخ دوغر بحنشا خيتوش ديك وقر حلقة يهودو ألشا تاقا أتون معنا مدر تسخأر تون قاچن بولش علم تسخيلر تسقيتردو تون دير قرآن شو عدال قيقنا حخو أش ديك هودو ألشا يزود يتلي حلق تون تاني ببيش بولش بولناقا يزبيرغل بيش بوصل بجدينو وقر حلقة وزوتشونا حيهر دي بوغ أقا وزوتشون خز آل بوغ وزوجون جاج أو ألبو يزود شو ياش ألبو يزود دحياري خنياق بو تسقيت شلاحة غيح دوق إرش أغورة تتوغشة توغر تاني قيتي بو أق شيت أنت إغتي شيت أنت خنياق قيتي حاج بو وقرة أق مال تونت يتر بوغ دوش شو من تداليته تونت تاني بوال بي بوغ قتول سونها قرآن شو عدال قيقن يو بيرجل ديش دهودو أتزوجون تين جرجرش ناخا خا أتين ده تين بوش ناخا نيو أحسن يو قديش دوش دول هم حدولل شو قاست غير تشخلش شو هرزاغ لو جرجلو دو ده غير تشخلش شو نيو قديش نج هودو آلي يو قدلي تاني قاعد شو يو متك قاست يبوخ تندير إزود يترنت إقهاتشلي أق ببيش دق بال بتسوق عبوق دق ببيش نق بتسوق عبيامر ده سلام قلتنا شيء حديث عالة يلايز أبغض الحلال إلى الله الطلاق أق حانل دولش حانل مدو زوديتر هند الزوديتر حارم مدات يتيج بارم تقاتش يتيج يزود أق نيسيلج إلج حيغم بيش قيتي هو أديش إزود نيسيل شيء يتسيل سندير حانل دو إزوديتر أما إحانل دول شيحة دال угар цадиеш дерге зудитер дуя. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Самым ненавистным из дозволенного для Аллаха является развод». Семья для человека должна быть источником спокойствия, наслаждения жизнью. Украшением любой семьи являются, несомненно, дети. Дети приносят нам радость, ведь они наши будущие помощники и опора в старости.